Un técnico te cobraría por decirte esto. Yo te lo diré gratis. Si los altavoces de tu celular ya se escuchan muy bajito, no lo lleves a reparar y gastes una fortuna mejor. Usa esta aplicación con la cual podrás aumentar volumen. Hasta 5 veces más. Para obtenerla, solo dirígete a tu navegador. Busca la página Consejos Android, entra al primer resultado. Y desde la lupa busca volumen 200. Selecciona esta opción y listo. Con esta perilla incrementarás notoriamente el volumen de tu celular. No olvides tu like.